Sürgünlikten soñ bizim camimiz prodovolstvennıy sklad kibi işletken edi, işletkenler edi onı. Ondan soñ 54-nci senede bizim minaretimizi da dağıttılar mında. Olar qaytqanda bu camimiz Magazin tkaniy, tekstil, magazin tekstil dep qullana ediler. Bizim babalarımıznıñ nesili bu camiyi qaytarmaya qarar berdiler ve pek çoq tırıştılar. Allah rahmet eylesin, çoq, çoqları endi vefat etkenler. Allah olardan razı olsun. Cuma künlerimizde, cuma hutbelerimizde eki, üç sıra toplanamız. Nu, bizim camimizge ve bizim yaşağan yerimizge bu az degil. Ebette ki, bayram namazlarda yer yetmey bizge, çünki musafirlerimiz çoq ola. 2010-cı senede soñki remontımız keçti ve inşallah şimdi vaqıttan keçken soñ inşallah biz onı yeniden yapmaq isteyik, amma eski qırımtatar üslüptan yaptırmaq onı isteyik. İnşallah kelgen musafirlerimiz bu camimizi körip meraqlanırlar ve inşallah dinimizi yaydırmağa o bizge yardımcı olur.